Enw fi di Lois Angharad Roberts. Dwi ar y prentisiaeth cynhyrchu a ar y funud dwi'n gweithio efo adran addysg yn BBC Cymru. Yn wreiddiol o Gogledd Cymru, cyn y prentisiaeth yma, o'n i'n gwneud gradd Cymraeg gyda Prifysgol Caerdydd, a felly oedd y prentisiaeth yma yn gam hollol newydd i fi, a eisiau trio beth newydd, a wedyn wrth wneud yr add, eisiau sylweddoli bod fi eisiau just change i wneud rhywbeth, really, a wedyn pan eisiau weld y prentisiaeth yma, oedd o'n gyfle gret i fi drio beth o'n i ddim wedi gwneud o blaen a fynd allan i'n comfort zone yn gyfan gwbl. So, gyda fi ddim profiad o gwbl yn un byd yn y maes yma o gwbl, dim cynhyrchu, dim byd, ond nes i wneud un modiwl yn y coleg oedd yn ffocysu ar creu ymgyrch digidol, a nes i rili mwynhau'r elfen greadigol o hwnna a meddwl am syniadau yn hyn a dod â bethau at ei gilydd. A dwi'n meddwl nath hynna sbarduno fi bod fi eisiau mynd fewn i diwydiant mwy creadigol, a wedyn oedd hynna'n ddigon o sbardun i fi i wneud penderfyniad i jyst roi'n hyn allan yna a trio beth hollol newydd, a oedd yr prentisiaeth cynhyrchu yn gyfle gwych i fi weithio'n greadigol hefyd a pwsio ffiniau be o'n i'n meddwl o'n i'n gallu wneud hefyd a trio beth gwbl wahanol. O'r cychwyn, really, nath yr tîm adael fi wneud dipyn o waith o weithio fo'r adran addysg. Rhan mowr o hynna ydy'r wefan BBC Bitesize. Felly, yn yr wythnosau cyntaf, oedd cwpl o ddyddiau yn ffocysu ar just cael fi up-to-date efo'r system oedden nhw'n defnyddio hefyd a gwybod sut o pethau'n gweithio. A wedyn, ar ôl hynna, oedd yr rhyddid gynno fi i mewnbynnu cynnwys ar gyfer y wefan hefyd. Felly, oedd o just programio'r stwff i fynd ar y wefan yn barod i gael ei gyhoeddi. A just trio pethau gwahanol hefyd, ac o'n i'n licio'r rhyddid o gynno fi trio pethau allan hefyd. Hyd yn oed oedd o'n gweithio, oedd o'n ffordd da i fi ddysgu hefyd gyda'r tîm o nath hyn yn gweithio tro yma, ond tro nesaf oedd yn gwybod sut i wneud o. A dyna oedd y rhan fwyaf o'r gwaith, a just cymryd y cynnwys i fewn hefyd a gweld be oedd y tîm yn wneud a sut oedd y cynnwys oedd nhw'n bwriadu rei fyny'n y dyfodol hefyd yn mynd i gydlynu efo'r cwricwlwm a bethau fel hefyd. Felly, na, mae wedi bod rili diddorol o just gweld hynna'n dod at ei gilydd. Dwi'n meddwl o weithio mewn tîm sydd yn ei gymaint o bethau gwahanol hefyd. Mae'n ffordd da i fi weld lle mae'r hyd yn oed yr adran addysg yn gallu mynd hefyd a pethau gwahanol maen nhw'n wneud. A dwi'n meddwl mae jyst sbio dros ysgwydd rwy'n bob hyn a hyn a gweld be o fellai wneud yn y dyfodol hefyd, bod i bod yn gret. A dwi'n meddwl swn i'n licio jyst trio lot o bethau gwahanol tan dwi yna hefyd a jyst cael bach o brofiad o bob dim a wedyn gweld be dwi'n licio. Ond ar y funud dwi'n rili licio'r ochr greadigol yno fo a meddwl am syniadau i fynd efo y gôl da ni isio a gweld sut fydden ni'n gwneud rhywbeth unigryw a gwahanol hefyd, ond dal yn targedu'r gynulleidfa a dyn tynnu pobl i fewn hefyd, a dwi'n rili di mwynhau gorfod trio meddwl tu allan i bocs a jyst herio'n hyn a yn ddyddiol yn y swydd mynd a di bod yn gret. Dwi yn edrych ymlaen. Mae'n dod yn naturiol i fi o fod yn yr ysgol a wedyn yn y coleg. Diolch yn teimlo rhy wahanol i ddod i Ysgol Cymru a be oedd o pan o'n i yn y brifysgol neu'n neud lefel A. Felly diolch yn poeni fi llawer ar y funud, ond dwi'n edrych ymlaen i fynd nôl ati i ddysgu rhywbeth hefyd a just dysgu rhywbeth dwi roed i wneud o blaen. So mae'n debyg i ryw raddau i beth yn yr ysgol, ond yn wahanol hefyd achos mae'r ffordd o ddysgu wahanol a dwi'n edrych ymlaen am yr elfen yna. Yndi, dwi'n meddwl bod yn rhywbeth defnyddiol i gael wrth weithio tuag at y diploma, o gael y profiad yna hefyd a gwybod bod chi'n dysgu gyn y pobl sydd gyda'r profiad gorau i wneud o hefyd. A mae'n gret i allu dod fewn i Sgil Cymru i gael yr elfen yna hefyd a gwybod o fod yn yr unig lle yn Gymru sy'n gallu darparu yr hyfforddiant yna. Does nid lle gwell i wneud o rili na'r efo'r pobl sydd efo'r mwyaf brofiad.